Tikum birizqin minhu wal yatalattaf, yang turun untuk beli makanan berhati-hati sebagai mengambil sebab, karena mereka sedang dicari. Mereka menyangka ini bangkit di zaman sama dengan zaman mereka dulu. Waktu mereka masuk dalam gua dalam keadaan mereka dicari-cari, maka mereka ketika turun yang mereka menyangka hidup di zaman itu, padahal zaman sudah berubah. Mereka menyangka kalau mereka sedang dicari-cari, jadi satu turun tuh pakai macam tutup macam itu supaya tidak dinampak, tidak dikesan walaupun zaman sudah berubah. Nah, wala yusy'iranna bikum ahada innahum yadhharu 'alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idzan abada. Kalau mereka, yakni para penguasa yang sedang mencari kita, nampak kepada kamu ketika membeli barangan, maka mereka akan tangkap kamu, mereka akan bunuh kamu, atau mereka akan paksa kamu untuk keluar daripada agama kamu kepada agama mereka. Jadi di sini ayat menjelaskan kepada kita tentang al-akhdhu bil asbab, mengambil sebab. Dalam agama kita diperintahkan untuk mengambil sebab, tetapi tidak bergantung kepada sebab. Sebab tidak ubahnya sebagai salah satu upaya dalam kita berusaha. Sebab tidak punya kuasa kepada apa yang dihasilkan oleh sebab. Orang berobat sebab, tapi bukanlah menjadi jaminan dengan mengambil sebab akan mendapatkan hasil daripada sebab. Walaupun ianya dijadikan sebagai wasilah untuk mendapatkannya, tapi bukan memastikan kalau ada sebab pasti ada musabbab, ada yang dihasilkan daripada sebab. Realitinya orang pergi berobat, tapi kadang-kadang sakitnya tak sembuh. Ada orang buat pergi operasi luar negara, dokternya pakar, ahli semua, akhirnya berakhir dengan berakhirnya ajal. Bukankah dia mengambil sebab untuk berobat? Ya, salah dia, tak salah. Kenapa berobat tak sembuh? Karena sebab itu bukan penentu dapat apa yang dicari oleh orang yang mengambil sebab. Orang bekerja sebab, mencari rezeki sebab. Ada orang pergi pancing ikan, bukankah sebab? Adakah setiap orang pancing ikan dapat ikan? Belum tentu. Kan dia sudah mengambil sebab. Iya, sebab itu usaha yang diambil bukan menjamin dapat apa yang diusahakan. Ini mengajarkan kepada kita bahwa dalam kita mengambil sebab adalah tidak meletakkan ketergantungan kepada sebab. Kalau kita tak bergantung dengan sebab, untuk apa kita mengambil sebab? Kita bekerja, kita memancing. Kalau tak pasti dapat ikan, untuk apa kita memancing? Kalau kita berobat, kalau tidak pasti untuk dapat sembuh, untuk apa kita berobat? Sebagai seorang muslim dan mukmin, berkeyakinan bahwasanya ketika orang bekerja, ketika orang berobat, ketika orang mengambil sebab adalah mentaati perintah Allah yang suruh kita ambil sebab. Allah perintahkan kita untuk bekerja. Yani dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma yastawil bahrani hadza adwun furatun sa'ighun syarabuhu wa hadza milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa taral fulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi." Yani Allah perintahkan kita bekerja. Hatta pergi ke menaiki perahu, kapal untuk menyeberang atau mencari rezeki, mencari berusaha. Allah berfirman dalam Al-Quran, fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ard. Kalau selesai daripada salat Jumat, pergilah kamu bertebaran di atas muka bumi untuk mencari rezeki. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum antum libasun lahunna. Kemudian takhtanun anfusakum
Fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Yani berusahalah kamu ketika berkahwin, ketika bersama untuk mendapatkan rezeki dengan mendapatkan anak. Ya kan? Orang berkahwin bersama, adakah semuanya dapat anak? Tidak juga. Kan sudah bersama, kan sudah kahwin. Jadi kita memahami di sini bahwasanya langkah-langkah mengambil sebab diyakini bukan menjamin dapat apa yang dihasilkan daripada sebab. Lalu kita mengapa mengambil sebab? Allah suruh. Lalu untuk mendapatkan sebabnya mana? Ya minta kepada Dia. Yang suruh Dia, minta kepada Dia hasil daripada apa yang kita ambil daripada sebab. Kita berubat, ya Allah saya sudah berubat, ini sebabnya, beri kepada saya sembuh. Ya Allah saya bekerja, ingin mencari rezeki, beri kepada saya rezeki. Ya Allah saya berkawin, sudah bersama, berilah hasil daripada rezeki kepada saya dengan kebersamaan ini. Jadi tetap langkah itu mengambil sebab sebagai wasilah, keyakinan untuk mendapatkan apa yang dihasilkan daripada sebab, Dia yang menentukan. Di sini banyak orang ramai yang keliru ketika berusaha mengambil sebab, tak dapat apa yang diinginkan. Kenapa aku tak dapat? Kenapa aku tidak diberi? Aku sudah berusaha, aku sudah mengambil sebab, aku sudah. Problem pada keyakinannya. Karena kita diperintahkan untuk mengambil sebab sebagai wasilah, kita juga diminta untuk meminta kepada Allah hasil daripada sebab yang kita sudah ambil. Tadawau fa innallaha ma anzala da'an illa wa anzalahu dawa. Berubatlah kamu, karena Allah tidak menurunkan penyakit kecuali Allah juga yang menurunkan penawar dan sembuh. Dia juga. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Nabi Ibrahim mengatakan, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Kalau saya sakit, Dia yang bagi sembuh. Dia yang bagi sembuh. Walihada kita melihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW, orang itu berubat dengan cara yang pelik. Apa fahaman kita kalau berubat? Ada obat, mungkin herbal, mungkin kimia, farmasi. Tayyib, ada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya kalau kamu dalam keadaan sakit, ambillah kamu punya tangan jari ini, letakkan pada kamu punya ludah, letakkan pada tanah, kemudian letakkan pada kamu punya sakit. Katanya Bismillahi, turbatu ardina, biriqi ba'dina, yushfa bihi mariduna bi'idni rabbina. Dengan nama Allah, dengan ludah kami dan tanah di bumi kami, penyakit kami diangkat olehmu dengan izinmu ya Allah. Coba mau obatnya mana? Lah pergi farmasi, wala pergi herbal, obat-obat apa namanya stamina, atau obat-obat apa yang memberikan energi dia. Illa dengan ludahnya sendiri. Coba apa kaitan ludahnya dengan sembuhkan penyakit? Sebab kita keyakinan yang mendatangkan sembuh adalah Dia, bukan obat, bukan ludah, bukan tanah. Ini semua wasilah. Dan di sini kita yang berkeyakinan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa meletakkan hukum sebab, bukan menjamin dapat apa yang dihasilkan daripada sebab. Karena sebab hanya makhluk, yang menjadikannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Tayyib. Innahum yadhharu 'alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lam tuflihu idzan abada. Ada kalanya orang itu dapat tanpa sebab. Nabi Isa lahir macam mana? Nah, tak ada lelaki, tak ada suami. Macam mana boleh mengandung? Bukankah proses kalau orang itu akan mengandung mesti ada sel telur dengan ada hayawan minawiyah, ada pertemuannya, kemudian setelah bertemu itu bercampur. Ini tak ada. Macam mana boleh mengandung Siti Maryam? Lebih peliknya pula juga, Siti Hawa lahir daripada Nabi Adam. Nabi Adam tak mengandung?
Macam mana boleh lahir Siti Hawa daripada Nabi Adam alaihissalam? Maha suci Allah Subhanahu wa taala menjadikan makhluk tanpa apapun juga. Ambil tanah dibentuk wujud, kun fayakun jadi Nabi Adam. Diambil daripada tulang rusuk Nabi Adam, kun fayakun jadi Siti Hawa. Daripada Siti Maryam dengan kun fayakun tanpa diambil apapun, boleh mengandung dalam perut Siti Maryam Nabi Isa. Daripada kebanyakan manusia yang berkahwin laki dengan perempuan yang dengan perkahwinan itu mengandung, ada juga dengan kahwin yang tak mengandung. Nabi Zakaria berkahwin dengan istrinya mandul tak mengandung. Sudah tua dua-duanya, yang ikut peringkat usia itu tidak mungkin orang itu boleh hamil. Allah Subhanahu wa taala sembuhkan penyakit mandulnya istri Nabi Zakaria di usia yang sudah tua dan boleh mengandung. Kenapa tidak mengandung masa muda, mengandung di usia tua dia? La ilaha illallah. Siapa yang boleh menghalang dia untuk berbuat? Hal ini mesti menanamkan keyakinan yang mutlak pada kuasa dia. Dan hanya dia yang mesti kita yakini sebagai zat yang boleh membantu menyelesaikan segala kita punya permasalahan dengan kun fayakun dari Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hukum sabab dan musabbab. Naam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk berhijrah. Keluar untuk berhijrah. Ketika kaum musyrikin berada di hadapan rumah Nabi 10 orang. Masing-masing dengan pedang, sudah diberi racun pada pedang itu. Jibril datang, Muhammad keluar kamu. Mengatakan kepada Sayyidina Ali, Ali kamu tidur di tempat pembaringan aku sini. Ini ada beberapa amanah kamu kembalikan kepada Tuhan yang punya amanah. Nabi keluar bukan sebelum mereka berkumpul, 10 orang itu. Tapi Nabi keluar saat mereka berkumpul dengan pedang. Ikut hukum sebab. Kalau ingin terselamat daripada mereka, keluar sebelum mereka datang. Tapi Nabi keluar saat mereka sudah berkumpul dan ada di hadapan rumah Nabi. Kalau secara hukum akal kita ingin berpikir dengan mengambil sebab, kalau mereka berhimpun di hadapan rumah, kalau nak keluar supaya tak ternampak dan terperangkap, keluar daripada pintu belakang. Nabi tidak keluar daripada pintu belakang, keluar daripada pintu depan. Keluar daripada pintu depan, ambil debu, letakkan di kepala masing-masing. Mereka dihantarkan oleh Allah tidur tak sedar di atas kuda. Mereka tidur tuh nyenyak dan tak jatuh pun juga. Orang tidur di atas kuda macam mana? Ini boleh steady di atas kuda, tidur tak jatuh dia. Nabi ambil debu, diletakkan di atas itu sambil membaca surat Yasin, awal surat Yasin. Ke 10 orang itu. Selesai diletak debu, Nabi jalan terus. Supaya kita memahami bahwasanya sebab itu tidak boleh keluar daripada batasannya, dia tak punya kuasa. Kalau ia punya kuasa dengan zatnya, ya Nabi tak perlu tak semestinya keluar daripada depan, keluar daripada belakang supaya tak terjumpa dengan mereka yang sedang berhimpun di hadapan rumah Nabi SAW. Tapi oleh kerana Allah boleh merubah segala-galanya, Nabi keluar daripada pintu hadapan dan baginda Rasulullah SAW masih sempat meletakkan debu dan berjalan melaksanakan hijrah. Fahimtum? Kata baginda Rasulullah SAW, "Lau tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayr yaghdu khimasan wa yaruhu bitana." Kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, Allah akan bagi rezeki kepada kamu seperti mana Allah bagi rezeki kepada burung. Keluar dalam keadaan lapar, balik dalam keadaan kenyang. Tawakal mengambil sebab burung keluar. Rezeki didapat di mana yang Allah letakkan itu pada burung untuk dia hinggap dan mengambil rezeki yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pergi umrah, pergi haji, kita sa'i antara Safa dengan Marwah. Kita kembali, kita punya minda pergi zamannya Nabi Ibrahim, Siti Hajar. Siti Hajar pergi Bukit Safa, cari air. Pergi Bukit Marwah, cari air.
Air bukan dijumpai di Safa, bukan dijumpai di Marwah, bukan dijumpai antara Safa dengan Marwah, walaupun yang dicari di kawasan itu. Di mana munculnya air? Dekat sebelah dengan Hajar Aswad itu. Carinya di Bukit Safa dan Marwah. Keluarnya itu air berada jauh, bukan ada kaitan lah dengan Safa wala dengan Marwah. Usahanya di sini, rezekinya dikasih di situ oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita tetap berkeyakinan ini usaha yang mengeluarkan dan menghasilkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Paham dong?